Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Marku laika daw kaba 8, daw kaji 22 kaw na 26. Dai rai nna, Yesu gaw shi a myi ntsa e kalang mi bai lata mara ya jang, dai myi gyaw ai wa hpe shi a lata hte dun la nna, kahtawng shinggan de woi pru mat wu ai. Shi a myi hpe mayen hte madit ya nna, shi a ntsa e lata mara let shi hpe, "Nang lama ma mu lu n ni?" ngu san ai. Shi dap mada yu nna, "Dai masha ni hpe mu lu nngai, shanhte gaw hpun zawn san ai hte hkawm nga ma ai," ngu tsun wu ai. Dai rai nna, Yesu gaw shi a myi ntsa e kalang mi bai lata mara ya jang, shi pra pra mu lu wu ai. Myi na raw, myi majing bai lu la ai hte, yawng mayawng hpe san apra rai mu lu nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, Betsaida mare na myi kyaw ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Chyeju mungga hta anhte na lu ai hte maren, ndai myi kyaw ai wa a myi hta Yesu gaw mayen hte madit ya nna shamai ya ai shaloi e, nau n san ai. Dai majaw, hpang kalang mi myi a ntsa hta Yesu tam ra let shaman ya ai shaloi e, asan apra rai myi majing bai byin mat wa ai lam na lu ga ai. Ndai mabyin gaw anhte a wenyi lam hpe sumru dinglik yu mai nga ai. Anhte a hkumhkrang wenyi hta e shinggyim masha ni rai nga ga ai majaw, galaw shut lai wa ai mara ni kap nga chye ga ai. Dai shapyit mara hpe shatsai kau na matu, mara raw sakramentu chyeju kumla hpe Karai Kasang jaw da ya sai. Dai chyeju kumla hpe ya sha ya sha hkam la ai rai yang e, tinang kaw kap nga ai shapyit mara tsai mat nna, madu a man hta san seng san pra ai ni tai na gaw teng sha re. Dai majaw, Karai Kasang shi hpan tawn da ya ai san seng san pra ai prat hpe lu madu nga lu na matu, jahkring hkring sha mara raw sakramentu chyeju kumla hpe hkam la lu hkra shakut sa nga ga law.